marayaw in pangumulan bakas dihil mu kāku' di ha dunya, sampay pa ending sin umul ku. Marayaw sadja. وخير عملي خواتمه. Iban papanjariha in hinang ku marayaw, katapusan sin hinang ku di ha dunya. Masi aku ha lawm sin hinang marayaw. وخير أيامي, last. Iban papanjariha in sarayaw-rayaw adlaw. Amu in tiyataga' mu kāku' di ha dunya. Sarayaw-rayaw adlaw, amuna in adlaw pagbak iban sin ikaw. Kunu' kita magbak iban sin Tuhan. First step, hanaja, bang kita mapatay. Pagka sin nyawa yadtu, harap kita tudju pa Tuhan yan. Magbak kita yadtu. Sabab ini yadtu tiyup siya sin Nabi Allah Isa. Ha waktu kamatay sin ina' niya. In Nabi Allah Isa miyatay siya, miyatay in asawa in ina' niya. Ha hal sila ha taas, ha gimba sila, bukun sila ha lawm city, bukun. Sabab mayta', di' sila mabaya' in mataud. Mabaya' ma-disturb sila ha pag-ibadat pa Tuhan. Pagka kita ini, tau kita tau gimba, mabaya' kita pa lawm sin daira. In manga sila kanabi-nabihan, di' sila mabaya' lawm city. Mabaya' sila ha guwa' sin city. Amu in wayruun tau, mayta' yadtu, supaya nakapokus sila mag-ibadat. Puas sadja bang sila rasul, hati niya bang kaw rasul, awn didtu obligation mu magpasampay kaw. Awn yan nabi, awn yan rasul, awn yan nabi sadja, awn yan nabi pa rasul pa. Hati niya awn double mission yadtu. Nabi siya, pini' siya pa pini' sin, pag'ubus awn mission niya, subay siya mag-sacrifice. Miyatay in Maryam, anak hi Imran, ha gitungan sin gimba. Sila ra duwa, sila ra duwa magtalianak nagbaybay di. Hinabuan in Nabi Allah Isa nagka' sin kuwan, unu man, nangawa' prutas, atawa in manga dakatu, manga sayul, pagbukaan na sin manga, sin dum. Binini niya, nangaug siya, nanglag. Pagdatung niya pa bay, miyatay na in ina' niya. Hangkan katu', way niya kasaksian in pagkapatay, in kamatay hi ina' niya, tuwala' sa rin. Way. Na. Ubus man tiyubul niya tu, limabay man pila adlaw, pila simana, pila bulan, way na kiyabayta'. Sa' limabay man katu' manga pila, di' na kiyabayta' pila adlaw, pila simana, pila bulan biya'. Nangayu' in Nabi Allah Isa pa Tuhan. Ya Allah, ya Tuhan ku, kahalan ku. Wala' aku didtu. Wala' aku kita'. Bang makajari kaymu, minsan ina' miyatay na, daw ku siya magbichara. Because in Nabi Allah Isa, mapabuhi' na in tau miyatay. Sa' bukun dayn kaniya, dayn ha idin sin Tuhan. Permission dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, piyangayu' na hi ina' niya. Wala' niya piyangayu' buhiun magbalik. Sa' piyangayu' niya, bang man sila magsambung laung magbichara. In ina' niya ha lawm sin kubul, in siya ha taas sin kubul, sa' magsambung laung sila. Di' sila magkita', sa' magsambung laung sila. Na unu in piyangasubu sin Isa, in biya' katu'. In biya' katu', kiyumusta na hi ina' niya. Iban pagtangis niya biya'. Kakilahan mu in tingug niya tu in biya' katu'. Minsan in tingug biya' nagtatangis siya. Minlasa niya tu kan ina' niya. Damikkiyan simambag isab in pati. Ina', in Maryam, siya nagtatangis na isab because in lasa niya anak niya. Na unu in iyasubu sin Nabi Allah Isa kaniya, laung niya ina', iyasubu na biya' pagka sin nyawa, sakit. Sa' before niya tu mention niya, awn pa iyasubu, kiyumusta niya. Laung niya ina', awn da katu'. Kayfa Amu in laung niya, pagguwa' sin nyawa tu, amu in naglatun-latun kaw. In nyawa yan, maglatun-latun yan. Pagguwa' mu dayn ha jasad yadtu biya' in nyawa, di' yadtu mutang pa lupa' misan hangka second di'. Siyasaud sin manga malaikat. Nagdara sila tu panyap. Inda katu' kabaung, iban sin saput ha lawm sin kuwan. Tiyatayak yadtu, tiyatayak sila. Ubus dahun sin malaikat madtu pataas. First datungan nila Apu' ta Adam. In katan nyawa sibu' da Muslim iban sin bukun Muslim, bariman iban sin bardusa, bang siya mapatay na yan, dahun sin malaikat in nyawa niya pataas sin langit. Amu in langit panagnaan. Didtu in Apu' ta Adam. In katan anak apu' niya bang mapatay, sibu' da bariman iban sin bukun bariman, Muslim iban sin kapir, lumabay madtu kaniya yan. Sabab kita' sin Nabi Muhammad. Ha waktu kapagmi'raj sin Nabi, dimatung man siya pa langit amu in first langit mari pa dunya ini. In piyagbak na didtu hisiyu, Apu' ta Adam. Bang magkita' awn biya' sin biya' amu in narupang yaun. Lumingi' siya pa tuu, ubus lumingi' siya pa lawa. Bang siya lumingi' pa tuu, iban pagkukuyag niya, pagkatawa niya. Bang siya lumingi' mari pa lawa, iban sin pagmasusa, iban sin pagtangis niya. Bang tuud di' kaingatan mu laung di' na planning niya yaun. Kita' sin Nabi Muhammad. Ubus man sa simalam, siyambag sin Adam in salam niya, iyasubu sin Nabi Jibril. Jibril, mayta' in aku, mangkatu in aku Adam, mayta' biya'? Laung niya in katan nyawa sin anak apu' niya, sibu' da baldusa iban kapir iban sin bukun, iban sin Muslim, dahun katan pataas yan. Pagbiddaan sadja bang nyawa sin bariman dampal pa tuu. Pagkita' niya pa tuu biyan, bang bariman, magkukuyag iban mag-uyun kataw in apu' ta Adam. Bang sawpama baldusa, Muslim baldusa, atawa kan bukun sa Muslim, dampal pa lawa. Pagkita' na biyan na masusa siya, because anak apu' niya yadtu. Amu in lasa yadtu. Ampa siya magtangis biyan. Iman puas pa dayn ha langit panagnaan, lumatus siya pa pitung lapis langit pataas, sampay madtu pa Illiyin, didtu hibutang in nyawa niya, hipa-register. In record sin nang marayaw iban sin nyawa niya, hipa-register didtu. In bukun bariman, labi-labi na in bukun Muslim, tuput sadja. Pag-ubus niya duun, kita' man sin Adam. Nasusa iban magtangis siya yan. Ampa hilaruk balik pa baba' magbalik. Lumatus siya ha pitung lapis lupa' pa baba'. Dahun madtu pa Sijjin, didtu hi-register in nyawa niya. Iban sin amu in hinang niya mangi'. Na, biya' diin Nabi Muhammad. Na, in nyawa ta yadtu maglatun-latun yan biya' yan. In katan malaikat amu in naka-duty amu in ha ut sin langit iban sin kuwan dunya ini. Bang siya tau marayaw, mahamut in nyawa niya, mahamut. Sangka asuw-asuwan in manga malaikat, bang nyawa hisiyu niya. Na sabbutun sin malaikat amu in nagdaya yadtu, laung niya in ngan niya hi kuwan, in ama' niya hi kuwan, in apu' niya hi kuwan. Hangkan laung sin Nabi Muhammad, ngan ini in anak niyu, amu in ngan marayaw, amu in Muslim siya. Pagga di' katu' ini, ngan Muslim, sugpatan pa sin Christian. Sarah. Yan apa? Sarah J. Betu. Na mas malingkat ngānan, tabi' pure na tuud yaun. Pagga di' katu' manga siguru na unique ba ini, niya tuud yaun, bang Sarah biya' old, basta ganapan ta. Sarah May, ganapan na tuud siya, sugpat-sugpatan biya'. Na, laung sin Nabi, ngānan niyu in anak niyu sin salingkat-lingkat ngān. Mayta', sabbutun niya tuud. Bang siya tau bariman, hipagmalaki sin malaikat. Na, niya maksud ni kuwan laung niya, anak hi kuwan. Tau suba' nipa', tau mampang, tau tandu' lepet, tau sin kaibanan biya' ini. Ngan niya ini, ama' niya ini, sabbutun niya tuud. Sampay ini, kamu proud kaw, hindi amin ama' yadtu. Na laung niya, ina', ha waktu kaw biya' nag-travel yadtu, naglatun-latun nyawa mu, biya' diin. Laung niya, مقيلي خير مقيل. Isa, in paglatun-latun ku, sarayaw-rayaw, bukun mangi'. In lingkat sin amu in laung ta Nabi amu in magpayatu, misambag sin Maryam ha anak niya. Because bariman. In Maryam, number 2 siya babai ha lawm sin surga'. In number 1 Fatima, number 2 hisiyu? Maryam. Number 3 hisiyu? Asawa sin Piraun. Hi Asiya. Laung sin Tagalog, lihim. Bang biya' katu' lihim siya, in bana niya nangaku Tuhan, nanawag-tawag Tuhanun sin tau. Sa' in asawa niya Muslim, sa' nakatapuk pag-Muslim niya. Hangkan siya tuud number 3 siya babai ha lawm sin surga'. Na hikaupat, hambuuk riwayat hi Khadijah bintu Khuwailid. Amu in first wife sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa' in makusug tura. Fatima, number 1, number 2 hi Maryam, number 3 hisiyu? Hi Asiya. Asiya, zawjatu Fir'aun, asawa sin Fir'aun. Ha waktu nangasubu in Nabi Allah Isa, ha ina' niya, "Ina', kumusta in paglatun-latun sin nyawa mu?" Amu in nag-travel. Laung niya, "مقيلي خير مقيل." In paglatun-latun ku sarayaw-rayaw, bukun mangi'. Ha lawm ku, iban kuyag ha lawm ku. وكيف مصيري؟ Ina', biya' diin laung niya in pag-uwi' mu pa Tuhan, in pagbalik mu yadtu. Sabab in kita ini, dayn ha Tuhan kita ini asal. Hangkan yadtu bang awn mapatay dayn katu', bang kita kiyabaytaan, in hipamung ta, إنا لله وإنا إليه راجعون. Bunnal tuud in kami dayn ha Tuhan, iban bunnal tuud in kami magbalik ta tudju pa Tuhan. In pagbalik mu laung niya ina' matu biya' diin da. Siyu, anak, bang biya' katu' ay kaw masusa. Marayaw in pagdihil. كيف القدوم؟ Laung niya, ha waktu kaw dimatung pa Tuhan, in pagbak mu biya' diin. Na amuna in makawa' ta di ha pangadjian ta ini. Laung niya, قدمت إلى ربي فوجدته راضيا عني غير غضبان. Ha waktu aku dimatung mawn kaniya, amu in nagbak kami. Nagbak na kami, laung sin Fatima. Andu', pagsukulan ku laung niya anak, ha waktu kami nagbak iban sin piyagbak in Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ha lawm rida kāku', ha lawm kupiya, wala' siya iyamaan. Sa' mayta', bariman niya yaun. In bukun bariman, hipagbak niya tuud ha lawm mulka' nag-aama in Tuhan. Hangkan yadtu in duwaa sin Nabi Muhammad, وخير أيامي يوم ألقاك. Ya Allah, papanjariya in sarayaw-rayaw adlaw, amu in adlaw ku di ha dunya. Amuna in adlaw pagbak ta. Magbak kita hawnu, ha waktu kita mapatay na. Magbak kita sin Tuhan. Na amu yadtu in asahan ta. Amu in magbak kita iban sin Tuhan, muwi' kita madtu kaniya marayaw. Welcome, bukun siya iyamahan bukun. Nakahapin na yadtu kan Maryam. Sin namayta' sin message ini, Nabi Allah Isa. Nakaingat in Nabi Muhammad, Jibril in nagsuysuy ha Nabi Muhammad. Dayn ha ilin sin Tuhan. Biya' in kahalan. Na in bariman, ha waktu man kakitaan niya, amu in satellite yadtu. Hipakita' kaniya adban surga'. Iban sin amu in tungbas sin hinang niya marayaw sin surga'. يتهوأ نفسه من الحرص على أن تخرج. Biya' katu' makiki ba yaun, biya' makiki landu' di' magkaingat-ingat biya' yan. Amu in nyawa niya, in kabayaan niya gumuwa' na magtuy. Minsan bukun pa naka-schedule. Kaya na sabab yadtu laung sin Nabi, ha? أحب لقاء الله وأحب الله لقاءه. Landu' na in baya' niya magkita' iban sin Tuhan. Ubus in Tuhan isab, bang sawpama in baya' niya 10%, in Tuhan 100%. Nakalandu' na in baya' sin bariman niya magbak iban sin Tuhan, labi in baya' sin Tuhan magbak iban sin siya. Labi. Magbak kita yadtu. Bang in baya' ta 10, 10%, in Tuhan 100%. Amuna in manusiya', muwi' siya pa hadarat sin Tuhan, ha lawm siya kasannangan. Ha lawm kasannangan. Na, kita' niyu in magkita', amu in kakita' amu in jat sin Tuhan. Amu in ni'mat ha lawm sin surga' yaun, tumtuma niyu. In ni'mat ha lawm sin surga' katan yaun. Mahaylan kaw magkukumita. Sa' amu in punu' in katan ni'mat yadtu. Biya' makatu doblehun pa siya. Di' yadtu kainihan, dayn ha kug sin pangatayan mu, amu in hipagbak mu in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in magbait man sin Tuhan. Amu in ni'mat sin surga' yan katan marayaw na. Ha? Sa' di' pa yadtu kaunuhan, in kug sin pangatayan mu, dayn sin magkita' kaw iban sin Tuhan. Makug na kaw ha lawm sin surga' yan katan iban sin amu in ni'mat ha lawm sin surga'. Sa' mas labi kaw makug, bang kakitaan mu in Subhanahu wa Ta'ala. Taprubun ta kunu' in hadith. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إذا دخل أهل الجنة الجنة. Apabila sumud na in tau bariman pa lawm sin surga', puas na maghisab. Ha? يقول الله تعالى, asubuhun sila sin Tuhan. Unu in asubu sin Tuhan? Ya kamu manga tau surga', أتريدون شيئا أزيدكم. Laung niya, puas sin amu in ni'mat yan na yan, ha lawm katan kumpleto. Awn pa kabayaan niyu puas sin duun? Bang awn pa kabayaan niyu, baytai niyu aku. Higanat ku kaniyu. Additional. Additional. Duwa in hadith namayta' dayn. Hambuuk hadith namayta' laung niya, wayruun na ya Allah. Na pagka wayruun na. Bihaun laung niya, hidihil ku na kaniyu in karidaan ku. Di' na aku amahan kaniyu sakaumul-umulan. Rida na sadja. In rida yan, kita' niyu in rida. Laung niya lasa, ulung, kasi. Bang laung niya rida, naraya tu katan. Yaun na in ulung, in kasi, in lasa, in luuy, nag-agad katan yadtu. In hati sin rida. Na laung niya bihaun, pagka wayruun na pangayuun niyu. Laung niya, hidihil ku na kaniyu in karidaan ku. Di' na aku mag-ama kaniyu sakaumul-umulan. Hambuuk yadtu hadith. In hambuuk hadith yadtu bukun biya' yadtu. Baran niya magpakita'. Ha waktu man sumud na in tau surga' pa lawm sin surga'. Asubuhun sila sin Tuhan, "Ya kamu tau surga'. Awn pa kabayaan niyu puas sin duun?" Mag-offer siya. "أزيدكم." Higanat ku kaniyu bang awn pa. In sambag sin tau surga', "Ya Rabbana, O Tuhan namu', ألم تبيض وجوهنا." Biya' katu', wayruun na ya Allah kulang. Wala' ku pa kami ini piyalingkat. Magsilak na in pamayhuan namu' in lingkat namu' iban sin puti' niya. ألم تدخلنا الجنة, iban wala' mu ka kami piyasud pa lawm sin surga', jukup in katan. Ha? ونجنا من النار, iban wala' mu ka kami liyappas sin narka', amu in kabubugaan, nakalandu'. Uy, manga katu' wayruun na. Yari na in katan sin surga'. Na laung sin Tuhan, pagka wayruun na, kabayaan niyu, فيكشف الحجاب. Amu in tampan yadtu, amu in tampan ha antara' sin pangatud sin tau surga' iban sin Tuhan yadtu, hiig yadtu. Asubuhun sila sa' di', wala' nila kita' in Tuhan. Biya' katu', boses sila. Pangasubu, ipa-announce biya' yan. Sumagawa' wayruun pa in Tuhan nagpakita'. Na pagka yadtu wayruun na satisfied na sa katan, فيكشف الحجاب. Hiig na sin Tuhan in tampan yadtu. Pag-ig sin tampan yadtu, laung sin Nabi Muhammad, فما أعطوا شيئا أحب إليهم من النظر إلى ربهم. Wayruun na ni'mat labi nila kabayaan, ha? Dayn sin umatud pa Tuhan. Amu in ni'mat ha lawm sin surga' in katan, makug na sila. Sa' labi in kug iban baya' nila, kumita' sin Tuhan, dayn sin manga yaun. Magpakita' yadtu in Tuhan. Ha naja' sakaratil maut, pag-ig sin nyawa mu yadtu biya' yan. Amu in nyawa mu yadtu magbak siya iban sin Tuhan. Bukun di' ta biya' pag-ig yadtu bukun. In pag-ig yadtu hipakita' kaymu in surga'. Iban sin katan ni'mat amu in tungbas sin hinang marayaw sin surga'. Makug na ka. Sa' awn pa puas na didtu kakugan mu labi pa. Bang dumatung na in nyawa mu tudju pa Tuhan. Biya' sin ha, jimatu kan kuwan, sabi niya. Jimatu kan Maryam, anak sin Imran, amu in ina' sin Nabi Allah Isa. كيف القدوم يا أمة؟ Laung niya, ina', biya' diin pagkadtu mu pa Tuhan, biya' diin hal, baytai aku kunu'. In sambag niya, يا بني، قدمت إلى ربي فوجدته راضيا عني غير غضبان. Ha waktu aku dimatung madtu pa Tuhan, nagbak kami. Ha? In good news didtu, laung sin Maryam. Piyagbak ku in Tuhan, nagkaridaan kaku', wala' siya yamaan. Amuna in angutun sin tau bariman. Jumatu yadtu katu', insya Allah. Bang kitaniyu mag-ibadat da, ha? Insya Allah subhanahu wa ta'ala, magbak kita iban sin Tuhan, in Tuhan makug, makuyag katu' kaniya. Ubus in kug ta kumita' kaniya, labi dayn ha katan. Biya' sin jimatu bayta' sin Nabi, amu in ni'mat ha lawm sin surga' yadtu. Bang in tau surga' makug na ha lawm sin surga', iban sin katan kita' ha lawm sin surga', mas labi niya kakugan, kabayaan, amu in kumita' pa jahat sin Tuhan, dayn sin ni'mat ha lawm sin surga', amu in tiyataga mu kaniya. Yadtu amu in pangadjian taniyu, manga ummat Islam. Hati niya, in hal sin manusiya' magbalik kitaniyu. Ha waktu in manusiya' hipagbata', ha? Wayruun tau piyag-anak bang siya buhi' da, iban bukun siya umaw, di' siya magtangis. Sumagawa' in manusiya' amu in ha kulibut niya yadtu, especially amu in duwa maas niya, makug kuyag yadtu in pagkatawa niya. Lu, piyag-anak niya kuwan. Asal niya ngiyangan na sa 4 months pa ba yan, asal na tu, way pa, in magtiyaw niya, ang waktu, wayruun pa, unu, wayruun pa ab-abun maburu sin asawa niya. Asal na sin nagkumpidensya pa sin asawa niya. Unu niya, pagnganta anak da bang usug. Damikkiyan bang babai, di ba? Nagka-program aku. Awn yan duun na, on the spot na. Sa' awn yan maka-advance pa in tau. Ha, advance pa in tau. Na biya' hādtu in hal sin manusiya'. Amu in kug niya yadtu sa' mayta' piyag-anak na siya. Makug yan. Sa' bang yadtu mapatay na kaw. Amu in tau rin duun nakahadir, makug, bang kaw mapatay, magtangis yan. Magtangis yan in tau. Di' yadtu kasandalan, di'. In magtangis bang awn mapatay, wayruun sa' niya. Way. Sa' amu in maglemong, magmatay yan, maggisi' badju', magganggut sin buhuk, way. Amu in piyanglangan sin sara'. Apabila awn mapatay, amu in biya' hādtu in hal niya, hikasiksa' tuud sin tau miyatay yadtu. Hikasiksa'. Sa' amu in magtangis kaw, normal yadtu. Because tau sadja kita. Matungtug kaw asawa mu. Awn sa' biya' tau, bang mapatay in asawa niya, makug. Na chance ku na kapag-ganda pa. Oh, yan, yan, do. Manga usug yan, malicious in manga usug kaibanan. Kaibanan. Na kanatu, in asawa, tungtungan niyu. Ayaw kaw mahulat-hulat ha bana mu, ayaw. Damikkiyan in bana sin asawa niya. Hadlaw mu in magkaniya-kaniya yan. Awn yan, di' pa niya. Awn yan, usug biya' tu. In asawa niya, manga tu pa, unu ba yan? Seloso, selosa ba in asawa niya? Di' siya makakita' ba yan? Awn yan babai. Awn yan asawa, amu in bana niya, di' makakita' pa usug makalingi'. Baka kunu' tuy. Kibitun biya', no? Kung sa maun tau, kibitun biya'. Wala' sound, sa' ito na ku namigpit sa akin. Awn yan usug, awn sa' usug biya' tu. Amu in sobra, amu in seloso sin usug biya' tu yan. Di' makalingi'-lingi' ba in asawa. Sa' biya' makalingi', biya' makahundung ba in karay. Kumita', labi-labi in usug biya' manga guwapo biya' yan. Awn na ku biya' tu. Na in babai biya' tuud damikkiyan. In babai, ha? Mabaya' na sila katan yadtu, ayaw, di' na siya kabaya' mag-asawa in asawa, in bana nila. Amu in kami sin babai tuud. Mahang kaw makabak biya' asawa sa manding yan. Ini sadja ku dalam niya aku magpaasawa biya' tuud. Sa tuud. Hinangun mu na in katan, ayaw siya mag-asawa siya. Na hangkan yan di ha Manila, kuwan, Jabal, kuwan, awn waktu yan biya' moto-moto di ha Manila. Laung niya, laung sin Tagalog laung niya, "Huwag kang pahuhuli." Sawpama biya' manga maya' ku biya', tabiya' katu' niya na, atawa mambabai, tabiya' in manga bukun Muslim. Ayaw sadja kaw magpaabut ha asawa mu, ayaw. Kung nahuli ka man, huwag kang aamin. Bang kaw naabut na, kung nagsiyum na tuud. Nagsiyum na. Oo, tabiya' ra kaw niya yaun. Sa' ayaw mu amina. Lumasawa ku na, tutunan ku, ayaw. Sa' mayta', masakit tuud babai. Bahala na in asawa niya tuud mag-unu, misan pa tabiya' manggina na, tabiya' ra kaw, ayaw siya aminun niya in asawa niya, ayaw. Hangkan hati niya ti siya yadtu, awn waktu in babai yadtu makatu'. Sila in magluus ba, tuud biya' huminang dusa in bana nila. Na di' sila mabaya' laung niya, ay, masakit tuud kan laung niya biya'. Kita' nila na, okay na tuud. Sa', bang mu tuud di' aminun, dumayaw pa in parasahan nila tuud. Ay, sa' bang aminun mu pa, kita' pa, sa' aminun mu pa, na, asal na Diyos sumudung duwa nila tuud. Hangkan hati niya man niya, "Huwag kang pahuhuli. Kung nahuli ka man ng asawa mo, huwag kang aamin." Amu in biya' mata moto-moto di ha Manila. Na, tabiya' yan na, ini biya' lahug sadja sa bangtana. Sa' awn yan biya' tuud, awn bunnal. Awn yan usug tabiya' ra kuwan niya, awn. Bang in asawa niya maas na, ubus in asawa niya biya' katu', sobrang istrikto, ha. Di' siya makasabut pagbakahun siya magtibiyan. Apsay matay niya, pukahinda ku bahaw. Awn yan biya' tuud, posible tuud, awn. Hangkan hati, di' kita magkumpiyansa. Ay, in babai, ayaw kaw mahulat-hulat ha bana mu, ayaw. In usug damikkiyan, sibu'-sibu' mag-ibadat. In pag-agad mu bukun sadja di ha dunya, sampay pa adlaw mawn. Sampay pa adlaw sin Qur'an. "ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون." O kamu manga bariman, ha adlaw mahuli, pasurun kamu pa lawm sin surga', kamu iban sin kaasawahan niyu, di ha dunya. In first lady yan, mahal ka sa. Mutahharun. In asawa niyu bang didtu na adlaw suchi na, di' na pagduguun. Di' na. Di' na mahinang biya' kunut 11 niya, malilkat sadja mat. Di' na, pasal di' na maglaas. Pagka di ha dunya, awn waktu tuud, wayruun na magkangi' ra. Sabay lingkat na magkangi' ra siya. Parang lumaas na. Parang mukunut na. Yan in kahalan. Hati niya magtuyu' kita mag-ibadat, sabab mura tuud maksud hangkan kita dihilan kabuhi'. Ubus piyabutang kita temporary di ha dunya, iban sin amu in budget ta, jukup pa tuud, jukup. In budget ta, nakauna pa dayn ha nyawa ta 4,000 years. In nyawa nakauna dayn ha baran, piyapanjari 4,000 years. Pag-ubus in budget sin manusiya', amu in rijiki' niya, nakauna dayn ha nyawa niya, 4,000 years. Hati niya pa kita tuud di' magdawat, laung mu mayta', ada kalu in budget ku. Awn yan. Bang in manusiya' mapatay na tumtuman, ubus in budget niya. Sa' luway, awn budget na upa nakapin, di' siya mapatay, di'. Di' siya mapatay. Bisan pa matadtad na sin pali' dan tayo manga pagbunu' yan. O, wayruun makakurap. Biya' di Pilipin. Oo. Wayruun, wayruun Pilipin ku, kurap. Sa' di' tuud makawa' sin parinta min rijiki' mu, di'. In siya pa 6,500 rumatung. Ya, ini tau la 5,500. Oo. Ito na sin corruption. Hangkan na tuud, way sa tuud kakawaan, laung mu magtinda kaw, biya' money changer yan, laung mu maghigad-higad. Ayaw, ayaw. In rijiki' sin hambuuk money changer yan, di' yan makadtu kaymu sa kaumul-umulan. Kaniya ra tuud. Damikkiyan in kaymu isab, di' makadtu kaniya kaymu ra. Hangkan in bariman, di' siya tumahanggaw di'. Magdaig-daig biya' yan. Still. Ito, amu in rijiki' niya na tuud. Sa' bang siya nakataud dayn kaniya, asal kiyajanji' mataud in rijiki' niya. Wallahu a'lam. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.